Horas madihita saluhutna. Muda mangdainang nadi bagas joroon, dohot nadi bagas ta galuk marsada-sada, ada orang so masuk hita tapahohoma, martang yang bema hita di bagasan rohata. Amen. Mari demahita, mari te bukwede, nomor 590 ayat sada dohot 2. Salu
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to diperbadian atau mau palangi dohot tanoon. Amen. Disuruh debata do anakna gabe pardengganan taringot tu dosata. Hamu alia kadongan, molosongoni dihaholongi debata hita, ikut doho dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogon na sohatu dosan, sailehon jalapatu buma dihami haporseaon nasitong, tabai maha porseaon nami ganupari, asalam togu, lehon madihami holong ni roha na somar pangasi, asa holong rohanami diho, doho didongan nami jolma, leho dihami pakirimun na mangolu, asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami, sayoloi ma pangeduan nami alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turupuk epistel di pertanyangata di bagasan Bornginon, imana tersurat di buku Yohanes, bidu 10 tolu ayat 21, sahat rodi ayat 25, tapai huti hutma. Jadi dung lau ruar ibana, didok Yesus ma. Namar sangap manuaing anak ni jolmai, jalamar sangap debata di bagasan ibana. Molomar sangap debata di bagasan ibana, pasangapon ni debata ma ibana di bagasan dirina, jalatibuma pasangapon na ibana. Hamu aka anaha, sangobas nari na maahu rap dohot hamu. Luluanmu na maahu, alai songon nang hudok tuak ke Jahudi, dang tarbahen hamu rotu si topotoki, laosido hudok nuaing tu hamu. Patik nai baru mahuleho tu hamu, naing ma masih haholongan hamu, songon holong ni rohaku di hamu, naing masongoni dohot hamu masih haholongan. Apala sianoma tadaun ni halak saluhutna hamu siseaku, molo masih haholongan hamu. Ido sahat ni hatani debata, martua dona tumangion hatani debata, jalan nopiopsa. Amin. Pada
asini roha madihamudo dame nasian debata amata marhiti-hiti Jesus Kristus tuatai. Amen. Oras madihita. Hatan itu hata ujahan jamita di pertangyangan di Borginon tersurat mai ditolu Musa bidu saplusia mamukama sian ayat sia ro di ayat napa 10 tajahama trupukta sokonomma hatana molo digotil hamu perbuini tanomuna dan jadi sudah gotilon muna duruni haumamu jeladang jadi jeputan muna namar pisik-pisik di panabian muna perbuini hau anggurmu pedang sudah gotilonmu jala unang pola papungu-pungu perbue namar pisik-pisik di porlak anggurmu iko pasobommu doi dihalak napogus doho dihalak dagang ayaudo Jehovah debata munai dan jadi hamu manakko jaladang jadi hamu mergabus jaladang jadi hamu masih paoto-otoan jaladang jadi hamu manolon natutu marhiti-hiti guarhu asa unang marlea bahinommu guarni debatam ayaudo Jehovah dan jadi rupamu dongamu maneng dobo ommu ugasanna jaladang jadi pogo ommu upani halak pangula pola saharo di manogot dan jadi buraammu halak nanengel jaladang jadi bahinommu pertuktuhan di joloni halak na mapitung ikon habiaram mudo debatamu ayaudo Jehovah dan jadi papiolomu uhum di paruhuman dan jadi hamu mernida nida bohi palea halak na bogus pasangap halak na sangap ikon marhite sian hati goran uhummu dongammu dan jadi ho mangalap manaruhon hata makhata dongamu sabangso jalarang jadi ho hehe manidangi dopak mudan dongamu ayaudo Jehovah dan jadi ho somommu dongamu di bagasa roham alai ikon marsipaingot ho tu dongamu asa unang maniandu saho alaibana dan jadi balosonommu na jahat jaladang jadi marsuni-sunian roham tuanak ni bangsom ikon haholongammu dongammu jolma songon dirim ayaudo Jehovah kolak nido turpukta hurian itu hata di bagasan borgin na holomon marparsaurak kita dopak tu hata imam marhiti-hiti partangyanganon jala di parsaurani di pakuling itu hata hita marhiti hatana ima natar surat jalanong tajahanaking tutu molo taparroahon gudang do diaturhon imana posona si Musa
bangsa Israel di perdalanan di parhorsikani asa tungsahat tu tano na ni baga-bagahon ni debata tu punasida ima si Abraham godang aka aturan naso dang jadi ulahon nasida naso boy parangehon nasida di tonga-tonga ni ngoluna jala marhiti-hitima berengotama aka parbue ni patik na 10 na pinasahana tu bangsa Israel dipodahom madisi Muse dipaingot tu bangsa Israel unang hamu manako jaladang jadi hamu margabus jaladang jadi hamu masih pauto-otoan siani boy maberengota asa agiat ma bangsa Israeli merdanan hobar tulomoni rohani debata imana tersurat di ayat sia dohot di ayat na 10 berengot tadi si molo digotil hamu perbue ni tanomuna dan jadi sudah gotilomuna duru ni haumamuna dan jadi joputan muna namar pisik-pisik di panabiam muna ommas ada aturan di bangsa Israel asa anggiat boy nasida mangulu di bagasan patik ni debata molo dibuat nasida boy aka na dihaumanai dan jadi buatan na namar pisikan dohot aka na diduru di haumana diduru di hauma mungkin ditiki mana burhon bonii arong pisik tuduru ni haumai ape godang dengan musa marperbue dan jadi buatun nasida noni apalagi namar pisikan di panabian dan jadi buatun nasida noni ay molo dibuat nasida gebisa manasida tu nomor 10 sada maneng ayat 10 sadai namanakor hamu desi alanido di paingot di turbuk taon patik na namadok unang homanako jadi moloi buat akka namar pisikani dohot nariduru ni haumanai tutu namanako do nasida desi alanung nga dipatikon maneng di pasahat debata marhiti na posona akka bagian ni halak na pogos doi bagian ni halak dagang doi dohot akka namar sikor-sikor maneng naso adong di ibana tutu turbuk taong paingot tontu hita di bagasa tikyon dang adong bebe haumata dang adong bebe lahan molo di kota onnoaing aka aha nama tutu neng dipaingot tita asa sahat tu hita ima hatan itu haton dipaingot tita asa ulo hita berbagi dohot halak na asik asa ulo hita mangurupi akkana pugos mangurupi halak dagang naso mardiha-diha mangurupi akka na marsahit mangurupi akka naso boy ibana mangan dohok minum apala di partikianon tusina mahita di jounuhay aladang adong be panabiata alay boy dotong hita marefleksiho turpuk taon tu pangulaw ta si ganupari mukinaundo tamba-tamba niangka natasari naso tahirip yan bataleho ni saotik tuak kana pogos tuak kana sumar diha-diha di tonga-tonga ni parngulwata asa anggiat boy tuk imahata ni tuhata di bagasa tikyon
nian di dokter puktodo molo dibuat tamu akan diduru di hauma munai akan merpisik-pisiki unang masih pautotoan hamu ibu atau ngotik dapo lay berengi hindak heranai pautoto dongan na tapi di bereng Tuhani doi ala ni turpuk tahun paingon to hita asa ulo hita magsagihon mabagi akka na adong di hita tuangka na hahurangan dope mungkin adong dosian hita serwas ni huria na seboy dope mangurubi alay boy ibana manangiakon laho mamasu-masu mapergugui mangalehon aka motivasi tuangka nadangol tu sido hita dijo diturpuk tamu se dipaingot asang lam tulus lam hot ima hita mangula holong ni roha asa unang hita maneng bangsa Israel didokor disi jada dang jadi hamu manolon natutu marhite-hite guarku asa unang marlea bahenomo guarhu dipaingot tita dipatik patuluhon asa unang manolon hita marhite-hite guar ni debata unang hita mabain sada tangiang asa mabuaton guar ni debata alai mangujuni halak menamangaliai guar ni debata do hita molu taula songoni alai molu tajo guar ni debata nai ma lau pasangapon dohot mapergugui akka dirita sadiri songoni nang akka jolma di nahumaliangta terbukta paingoto muse dang jadi rupamu dongamu maneng dobo ommu ugasanna jala dang jadi pogo ommu upani hala pangula sahat ro di manogot apa tanna tersongon parupuan na mabalu na mamelekon na dua rimisi maneng na saseni holani do artana holan marhais martuduk do ibana aha diula saderion ido ponganon na borgin ape gudang gulo jolma to ema sogok mahulean upanai sogok mahulea gazinai tapasobu majo songoni dang jadi patu paum musongoni ninna di bagasan turpukto molo di pasobu songoni tutu nama mangan atau mangalang guguni halak do hita disi ala tawar hasiang asa dihita satokin ima hebek nai maneng gaji nai maneng didokko disodisi aking ima upa nasida dan jadi molo adong tihita akan mulaulaon akan mangurupi dia kapar karejuata ita maniuk gajina manang nabindahara dia ka ulauna unang ditahan-tahan ipasahak mah obar tuaka ugasanna dohot akka barulauna asabui imana nanggu apala menguduti nguluna ala mungkin ibana na king sonna tarokodi marhais marturuk disi diula ido panganonna marsogot jadi molo anong pangurupi di hita akan nakarejo di hita unang taatan-atan maneng tapalabat-labat maneng dang tasengaja rupani gabe terlabat tagarar akka guguna sida jadi turbuk taong paingoton asa mangulu holong ni rohai di hita ikon taparohahodo akka sisongone dia saplopak dang jadi bura ommu akka nanengel jaladang jadi bahenommu pertuktukan di jolo ni halak nama pitung takas tu hatta Yesus Kristus pamalupon nama pitung takas tu hatta Yesus Kristus paulihon pingkol ni akka namago pingkolna termasuk ma ditik kinaitakku pibana
proses yana laus di rison pingkol ni soldadui lau dipadingkan Yesus doi asa dia boy imana muse marbinege kastupuk tahun paingot tontu hita si patado ulu tutu lea rohani zolma mamereng akka na mapakpang mamereng akka na somar nida maneng naso marbinege ala dihatai pedang ibegiat tong gugu pe dokon nanengelon nina tang ibegi nanengeli tong siniumi mana mamereng si makuda ni dongan nai makatai alai rohani zolmai ngaulo si pata gabe tu nama murai maneng gabe nama ngaleai tu akka nama pitung so iberengi ina gabe diula gerak-gerak na sudenggan diaka bohi maneng dia dupan ni na mapitungi boy domasay di ototoi rupani along doi jedangkan diaka na masa di ngulu taon nuaing ulo menipu ibana mapitung magidu-idu itong adelan hape Roma na mga leoni leam macica hape ibana pobia na mabiar tu cica lau mangaka ibana gabi habotuan ibana na merdida jadi takas na yang heran na yang pauto-auto kodo na mga liat cicaki alay tutu gabi habong karado ima rahasia na alay gudang do zolma tu na mapitung songoni nah 10.000 do nina habe 5.000 do ipasa maneng 100.000 do nina habe 10.000 ipasa ulo mamasay diaka memang akka parekilo do ibain alay molo diaka na mapakpangi diaka na mapitungi ninanengali nung ngasada na mamurai maneng na mangaliay dang tu pa bahinom mo sokodi ikor habiarom mo do Jehovah labatan na desi kaholongat tado akka naso marbinege akka naso marnida akka na mapakpang tutu molo di HKBP di Baido di HKBP dua inganan ni akka ruas ni huria nang naso ruas ni huria ditampung do desi asang giat marhiti-hiti ruas ni huria HKBP mengurupi na nengel mengurupi na mapitung ima na adong di hepata dohot di elim akka naso marama somarina naso mardihadia na pasapuluh 5 hon di turpuk tahun ayat nai diroko dang jadi papiolomu uhum di paruhuman dang jadi hamu marni dan didabuhi palaya halak na pugos pasangap halak na sangap tutu turpuk tahun paingoton tuaka hakim morra tuaka na mga diop ima kekuasaan hukum di dunia maneng hukum di tonga-tonga ni paradaton dang jadi papiolomo ikon nati kosino hata honomo hobartu uhum nadong na itape manghubi akka na adong di luata di nganata di akka keluargata suatu salah hita sa itabila akka na salah gabe alamar nidaboy hita daung podana saunari podani di batang unang songoni hita asa kiat mangulu di hita ima holong ni roha dan jadi homangalap manaruhon hata makatai dongamu sabangso ninna tutu turpuk tahun sepatadon marningot tita ima na pinasaha ni badita resort nong pida imahala awang manurung didokon unang ma sikutu geok ina pasaha sahat hata ipasahat uti iso ipasahat tusan ngagior lau ibana walan rudut ngalau ibana itu kas deui di jami tahun peditai di huriat tahun unang ma sikutu geok ina manarunaruhon hata manarunaruhon ima aka nani pasahat ni halak tu ibana naim magabe manugu-nugu ima aka hata ni
namar hapor siyaw tutuhani dang jadi ho hehe manidangi dopak mudar dongamu akka maneng namangago halak yaro taberengi di baligi masa manako hauro na marumur lansia matarukot lau diuhumi bana lobi sian na membunuh 20 tahun maneng lobi sian umurna naing pasahaton ni debataro pe tu ibana mamatua ngalansia molo pola ya yuhum 10 tahun maneng 20 tahun ba nga namanguhum membuat hosana ibana di sini. Jadi di turpuk tahun paingon tentu hita asa taholongi ma hosani dongata taholongi ma nguluni dongata jala dipahipu mai saluhutna rahut-rahut ni saluhutna akka ulaon parange didokod di turpuk tai ikon haholongammu dongamu holongi do na mga rahut hita saluhutna mangulahoni molo mangulu hita di holong ni debata mangulu hita di bagasan holong nai di sima taparange o suri naking na ni oraan ni debata tapadao na ni igil ni debata sian hita mangurupi manugu-nugu ba taulah homai di bagasan nguluta ikon haholongamu dongamu jolma songon dirim jadi itu dosa dirita jadi unang be mangulu hita diakana di bilangan sinaking tapar gugoi ma taulah ma holong ne rohani debata di ngulu taun tuganup jolma tu dirita songon nama kaholongi dirita sendiri amin martangiang mahita Jahuba debata amanami na marhabangsa di banua ginjang mauliate do Tuhan didinggan di basami na mapargugoy na mga ramoti hami ruas ni huriam hagabipi jirujon songoninang hagabipi saluhutna puirupi hubigi hami barita aka barita lasniroha ala hinorhon ni dinggan ni basam mauliate matuhan didinggan di basam na pasahato tuhami ari nauli ari nadinggan di bagasan sadarion gabi boy hami Tuhan marpungu di tonga-tonga ni bagas ni huriam ima bagas jorom songoninang bagas ni akarwas ni huriam di bagasan borginon diaka ari-ari na magihut nang diaka nam salpui gabi mian ima bagasi gabi bagas corom mabigi hatami mabigi ima barita nauni dohot pasangak guarmu na badiyay marhiti-hiti pertangiangan marhiti-hiti permingguan songon nahu patupahami di borginon seluhun na ruas ni huriam naung boy maniop agka ima teknologi Android boy di huton ibadah di borginon nang pe di bagas na nasida boy hami Tuhan merpersauran rapa mertangiang rapa mengalibat tangan ro maju guarmu nabadiyai jala ujalo hami Tuhan muse hatam nabadiyai manugugan ugu hami mapargugoi hami asa anggiat lam tusikop na hula hami ima lomoni roham di ngolu nami asa anggiat hami Tuhan maparangihon holong ni roha songon holong ni roha nami tu diri nami songoni mahami makaholongi akka nahumaliang hami songoni mahami makaholongi sama-sama hami akka paralado sama-sama hami akka ruas di huriyah gabi tutu mahami Tuhan napaparangihon ima patik na baru na pinasa mutahabi makaholongi ho songoni makaholongi dongan nami jolma songoni nang akka isini portibion asimaroha maleja huba
asa margugu hami maparangi honi todimima mangiring-iring hami di ngulu nabi asiro ham marhiti Yesus Kristus Tuhan nabi martangiang hami amin. Marede hita laos diuduti ma tangiang anon. Di hami ali Tuhan hahipason nang gugu suang songoni nang tiki marpungu di bagas joromon lau tumangihon hatam suang songoni nang akka dongan nami di bagas naganu nungahu bege hami ali Tuhan hatam naung pinasahat ni naposong pasu-pasu mai ali Tuhan pasu-pasu nang hami asa terbaik kami Tuhan lahu mangulahoni di parmulon nami hobar tulomoni roham pasu-pasu manang akka pangulani huriam marhahi pason asa tutiki-tiki nanang roali Tuhan lamar gogo pasahaton hatam asa gabe sulu-sulu mai di dalam nahulung tuak karuas gabe tarbahenak karuas na tumangihon nang hami ali Tuhan mangulahoni hobar tulomoni roham Tuhan mangido hami di bagasan tangiang nami di bornginon diaka dongan nami ruas na tongon di bagasan parsahiton amang situa pakpahan rawat inap di Antonius inang nyonya sidabutar buru silalahi nuaing dalam proses pemulihan songoni Tuhan nang akka dongan nami ruas nasing nasubui targuara kami sada-sada manang di dia penasi dan nuaing ngali Tuhan manang napeak di podomana di bagasna manang narawat inap di rumah sakit pasu-pasu mana sidale Tuhan marhite si panganon si inumon nang ubat na nilehon niak ka para medis
asa marhitei Tuhan mabaur pasu-pasu hamamalum ni sahid di nasida. Nangak kadongan nami Tuhan, naso huboto hami di luar na asing na tongon diobason dapat sahid nama sanuai COVID-10 sia. Homa toktong ale Tuhan nama masu-masu nasida asang giat ale Tuhan unang marisuang akka tenaga nang pikiran niakka para medis nama ngalehon pangurupion di nasida mangeahi hamamalum ni sahiti asi maroham ale Tuhan nangak kadongan nami pe na terdampak alani virus corona on di bidang ekonomi di parsikolaan dohot lan akana asing ali Tuhan nagabe ikon tertunda hinorhoni nama saon buat kami di tangiang nami ali Tuhan saelehon masabam ni roha asa anggiat ali Tuhan unang gabe putus asa nasida alai se pargugoy manasida marpakirimon dapat nado sude haduan ali Tuhan akan nasinakapan ni rohana sida. Tuhan hubuak kami di tangiang nami di Bornginon. Di nahuboto kami piga-piga sian anak ni huriam dohot boru ni huriam marsakap. Lau mardongan sari petutiki-tiki nanaing roh. Homa toktong ali Tuhan nama masu-masu sakap ni rohana sidai. Homa toktong ali Tuhan napatukon akan narikot tu ulau ni asang giat boy martupa dohok dinggan gabe tau hasangapon masa luhut nai di guarmu las ni roha nang diaka ruas ni huriam nanaeng pabor hatto nakkayanakon dohok boru nasida tu perrumah tanggaon nangaka yanakon ni huria male Tuhan namenek sahat tu nama godang ale Tuhan homa toktong nama ngaramuti nama ngaleon hahipason napasidikon ragam niak kaparsahiton nama ngalehon gogo nang bisuk tuak kanatoras lau mangaramuti nasida asa toktong di bagasan hahipason Tuhan akayanakon ni huriam nagabe tertunda tatap muka di sekolah hinorhoni nama saon sehoma toktong ali Tuhan nama ngalehon bisuk di nasida nang natoras asang giat ali Tuhan nang dibagas na penasida marsiajar pasu-pasumu nasida martaba bisuk nang hapistaran nasida akayanakon ni huriam naun menyelesaikan pendidikan tongon sonari mangalului akka parkarejuan nang nasida pehu pasahat tami ma Tuhan tuho asa pasu-pasu ma akan nasinakapan ni rohana sida tu dia penasida majalahi parkarejuani asang giat dapotan asa unang marisuang ali Tuhan akka gogo tiki nang pikiran nasida uju marsikola be nasida Tuhan hubuak kami nang ditangiang nami di Bornginon akka ruas ni huriam natongon di bagasan parukilon homa toktong namar guguhon nasida napalubakon akka pikiran nasida Tuhan marhite-hite todim todi porbadia nang akan nasinakapan ni huriam peale Tuhan upasahat tami matuho asahoma toktong nama masu-masu saluhutna boy martu padoho dinggan gabe tau hasangapun mai Tuhan di guarmu jalalas ni roha dihami Tuhan di bagasan Bornginon gudang dopenian akka nasolot di bagasan rohanami nanaeng si pasahaton nami tuho alai Tuhan
saluhut nai parbinoto doho sahat tuho mai saluhut na Tuhan lehonom muma alus ni akana hinirim ni rohanami i ditikina mauliate madiho Tuhan marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amen. Martangiang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni salu sileho-leho na dinggan duna sa ulibasa na mauliutus upasat tami masa na lehomi tuhami pilan nami tuho sejalo may gabiwan na husus di julum pasupasu may jalaramoti sa perhasyang hami pilianon pati bulhon harjamu itong atongan ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhiti-hiti tordib. Asalam tadahami godang ni sileo-leom itu hami. Asalam girgir hami madok molianti tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rahmahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang. Saya pinarbadia magwarmo. Saya Roma harajamu. Sesaut malam maroham di banu tongon songon na di banu agijang leo matuhami sirano hanguluas siapa hari sesama dosa nami song panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami unang hami tugiyo tu pangujunan walua mahami sian pamago ay horo na puna harajao do tagugon rodi hasangapos sa liling nililing na amen asinirohan ni Tuhan Yesus Kristus do tolong ni rohani debata ama do parsauran ito di purbadia mana mangaramoti jala na mamasu hamu saluhutna